Halleluiah. Damna hong pia i biak Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Nakpi takin lungdam ung ei. Hi na, na gei-ate na khen unla, kei Topa na damna hong pia ei ci-in na kinuihsan dih ve uh a. Praise the Lord. Halleluiah. Nuam hang ei. Hi na, ko Adelaide panin ah hong pai teng maw taw, giat hi ung na, ko pen lawp citaka lawp a i mu thei lo hi na, ni nga ni zan mah a kimu thei lo ahih cianga a kilol mahmah hi na, hin nakpi tak nuam ung hin, siate upate na tua zah pai ding ci-a kikantan kei le ka khangnote hong pai mang sawm in maw, bang ai, bang zatui nei a, bang perfume kha ni om thei lo e. No Melbourne te pen nei ciu hang mi hong suai mahmah se nei. In Topa thupha hi na, ko Adelaide lam panin ah, no kiangah hong pai ding pen kilawm mahmah hi ci tua hong gen nuam ung in ah, tua ciangin ah, Zinongdo BAC pawlpi ahi te Topa na thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua bek tham lo na, hiah siamah Mary Hong zong maw taw, aman a aih theihna khempeuh sit het lo in ah, an mawtawte hong piakhia in ah, amah mah hong kipiakhia hi na, Topa na Adelaide mo din thupha hong piaksak hen cih bel zong te. Topa na amah tawh kituak a deih Topa na pasal hong piaksak ta hen. Amen. A gei-a ten thupha na pia uh hi kin kipsak ni. Halleluiah. Amen. En bel thupha pia pia man deih kei le bang ci mawk ni maw, tua zong hi thei. Hi na, i cinopna ah thupha paih nuam lo liang zaw hi hang ei maw taw. In khat veivei te tua dan khawng gen leng mi khawng phinphin khawng bu kisuak mawk in maw. Hi na, bangbang ahi zongin ah nakpi takin ka lungdam hi ci, lungdamna hong ko nuam ung. Hope pawlpi na, hih Melbourne a om khempeuh hong neuset hi ung. Tua bek tham lo na, Hope pawlpi na hih BAC pawlpi ahi zong pawlpi mi a neu pen palian pen dong Jesu min tawh hong neuset hi ci tua gen nuam ung ei. Topan na vikpi tanin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua bek tham lo na nungkum a kong pai un ah, kong muh loh maw taw, kong muh loh, kong muh thak, mel thak tampi zong ka mu a hiah, Pa Mangte ahi zong maw taw, tampi tak hiah, Pa Nangte, Pa Nangpite ahi zongin, Pa Khaite innkuan ahi zongin hiah, Nu Huaite maw taw, Cingnote ahi zongin ah, tuate hiah, Nu Lunte maw taw, Nu Lunte cih bang in, na mu kimu i hih manin nakpi tak nuam hang. Hong pai lai ding zong a tansia om hi. Amen. Malaysia, India a tansia om ahih manin ah, tunin upna tawh i lakna zahzah Topa in hong puak hi. Praise the Lord. Sum le pai pen sum le pai tawh hong pai ding a, tua tua kiangah hi lo hang a, Topa i upna tungtawnin ah hong kalsuan ziahziah ding ahih manin, tunin ah eite in ah upna tawh bangci bang kalsuan a, Pasian a dingin na sem a, ama dingin ama pangkhawm ding hiam cih tha kipia nuam hi ve aw. Halleluiah. Hi na hiah, Cingno Nu Huaite bang maw taw, hiah Cingno bang, ci mai ni na ko, India lamah, ZBC pawlpi pana, kithuahtu hi na, amah bang, Sunday school camp pana, bang cia, gupkhiatna ngah, tuiphumna tawh teci panna a ngah, Cingno hi na, amah bang hong ngai deuh ve maw. Hin, hong ngai hang kei papi khin kai cia, tua lam bel hi lo maw. Kha lam a ding a, ko a kizian ni mahmah, kithei mahmah hi na, Nu Huaite khawng bang pen, Nu Huai bang pen, ai ci mawkmawk na, na sak ko lamah bang, nupi lamah, makai lamah pang, hiah, Haunu zong, khangno lamah a pang hi na, a khangno Pasian a ding mah pangte Topan mawk suaksak lo, pasal hoih na piaksak hi. Halleluiah. Kei ciangah kei pasal, ka pasal ding cia na lungbuai kei un, Topan hong pia ding hi. Ci tua thupha kipai hi ve hang aw. Thupha kipai pan kiphinphin khawng phuh suak thei maw. Hi na, bangbang le tuni na, Topa na, ka lungsim sung panin ah hong hopih tawntung ahi Pasian kammal tunin i kikopkhop dingin ah kong tawi, kong puak ahih leh maipha le pahtawina cih tua genkhawm nuam hi hang. Hih maipha le pahtawina i cih pen a thupi mahmah. I Khristian nuntakna ah mi khempeuh in ah Khristian ahi a, Khristian ahi kei zongin ah, thu-um mi ahi zong, thu-um mi ahi lo ahi zongin ah, mi khat in ah maipha a ngah ding pen sih pan a kipang hi mawk ahi ve. Tate na zong nu le pa maipha koici ngah ding hiam ci-in ah nu aw pa aw ci-a a sam peuhpeuh in ah, aw hi mai maw taw ci-in ah, ei nu le pate zong i tate in ah kua in pa hong sam, kua in nu hong sam hiam ci-in ah a ente hi hang. Tua bek tham lo in ah na i sep tak ciangin ah i nasepna zong i pute maipha ngah nuam kituh in ah, okay sir, okay, hi ei sia, bang kong hihsak ding ci-a a lutte hi hang. Pawlpi sungah zong Pasian zia a kalsuan lo pawlpite ahih leh panmun deihna siate maipha kintang, i kitai tangtang hun khat om hi. I gen nop bulphuh in ah ute naute, leitung i nuntak sungin i sih masiah maipha le pahtawina kisam hi hang a, tua maipha le pahtawina i ngah nak ahih leh tua nungsangah thupha in hong zui a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute, hih maipha le pahtawina pen bangzah takin thupi hiam cih i et dingin ah Late nambat 84, tang 11na simkhawm nuam hi hang. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian pen eite hong huhpa a minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina hong piapa ahi hi. Thumanin a gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. Khutbetna tawh Pasian kammal muak khawm ziahziah. Halleluiah. Maipha le pahtawina hong pia in ah thuman a gamta mite tungah Pasian in na hoih bangmah sit lo hi ci hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin David kumpipa in ah 84 tang, Late nambat 84 le a neu 1 panin etsuk tak ciangin ah, Topa aw, na maipha deih ing ci-in a gen ma in ah aman bangci ban Pasian maipha zong hiam cih leh, Topa aw, na biakinn sungah ut ing, kawlgitte na nuamsa hi, kei zong kawlgit bangin ah na biakinn sungah teng nuam veng aw Topa, mundangah ni 1000 ka om sangin na biakinn kongcingpa ka ut zaw hi Topa aw ci-in ah kumpi takpi ganhing zah dongin a kituat ngamna, Pasian kongcing dingin a ut ngamna pen Pasian in lungkim ahih manin maipha pia in ah tuni ciang dong kumpi za ah David suan ahi Jesu hong paina hang ahi hi. Halleluiah. Tuni in ute naute, maipha deih hang ei, kei zong pahtawina deih nuam ing ei ci-in ah i lunglut laitakin ah Topa maipha hong piapa tungah en bangci bangin approach, a mai zong i hiam, tua kisam hi ei. Amen. Tuni in ah ute naute, i Lai Siangthote i et tak ciangin thupi ahih manin ah Late nambat 75 tang 7na, Late nambat 34 tang 7, Jeremiah 33 tang 3na, hihte en khawm ding hang a, i muh leh hiah media ten hong suaksa ahih manin lungdam hang in ah hong sim khawm ziahziah sin ni le, khat, nih, thum. Mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak thukhenpa pen Pasian ahi hi. Halleluiah. A dum tawh kiat e, mu thei hang mate. Khat, nih, thum. Amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual satin amaute a honkhia hi. Jeremiah a lian 33. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a kimcip thu lianpi kong gen ding hi. I sim Lai Siangtho tan ciat hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni in ah ute naute, hih bangin ah hih a tangthu Jeremiah, Israelte, Jeremiah hi lo, hih David in ah, Topa aw, na maipha hong pia in ci-in ah, a maipha piakna tungtawnin ah Pasian in thupha pia ahih manin Israel gam pen kum 600 val sung dingin ah daihna na om hi. Daihna na om in ah, tua bangin ah Topa in ah kumpi gam na kipsak hi. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, hih maipha le pahtawina bangci bang thala ding hiam ci-in ah Topa tungah thu ka nget tak ciangin Daniel nuntakna tawh Topa in hong hopih ahih manin, tu-in ah Daniel a lian 1 panin ah a lian 6 sung en khawm ding hi hang. Daniel a lian 1 sung i et tak ciangin ah, Judah kumpi Jehoiakim kumpi a suah zawh a kum thumna kumin Babylon kumpi Nebuchadnezzar in Jerusalem khuapi simin um cih hi, ci-in ah hih bangin ah na kimu hi. Tua hileh hih ma in ah bangci bangin ah Nebuchadnezzar a suak ma in ah, hih Lai Siangtho hong suak ma in ah bangci bang Israel gam om hiam cih leh, Nebuchadnezzar in ah Israel-te pen BC 605 kum in ah Judah-te la hi, ci-in ah i Lai Siangtho sungah om hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho i et taktak ciangin ah Israel-te in ah a makaih, Israel-te a makaih pen Joshua pan hong panto in ah BC 1400 in ah hong kipan suk a, hong tai suksuk in ah kum 800 sung dildel Topa in Israel gam sungah daihna na pia in. Ahi zongin ah Israel-te in ah thu hong man loh takteh Israel gam Pasian in ah hamsiat in, na gam mite khut sungah, Babylon gam sungah, Babylon-te, Syria-te khut sung ka pia ding hi ci-in ah Pasian i thuciamna ahi thuman lohna tungtawnin ah na om a, Israel-te gam sung i et takteh kumpi 19 in ah amau gam na uk uh a, Israel gamte zongin ah Judah gamte hih bangin ah kumpite na na omsuk uh hi. I genna bulpui in ah Pasian thu a man loh uh ciangin ah hih bangin ah David i ukna nuai panin ah kumpipa i hihna panin Pasian thu a man loh manin ah hih bangin ah Israel gam na kitamin Pasian i samsiatna ci ding maw? Daniel i thu hong tun tak ciang hih bangin ah a tangthu om hi cih en nuam hi hang. Tuni-in ah ute naute, Daniel a lian 1 i et tak ciangin ah nambat 1 ah bang kimu hiam cih leh thuman khensatna tawh nuntak ding hih i Lai Siangtho in hong gen hi. Hih Daniel a lian 1 ah i et tak ciangin en suksuk leng thalak nading tampi tak om hi. Hiah i media kong suahsakna ah Daniel in kumpi inn sungah an le lenggahzu tawh a kumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi ci hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho i muh ma-in ah, den na i et dingin ah, hih a lian 1 sung tung panin i thalak ding pen hih a bulpi hi a, ahi zong tawm khat kikto ding hi lehang, hih a tangthu sungah bang om hiam cih leh, Nebuchadnezzar in ah Israel gam la-in ah sal khempeuh, Israel khempeuh Babylon gamah paipih a, Babylon gam sungah ompih in ah, tua sung panin ah Nebuchadnezzar in ah kumpi dingin ka seh, kei tawh nasem khawm dingin ka seh mi 30 na teel inla, tuate khempeuh tawh limtakin an na vak in, pilna, cimna, cidamnate limtakin na sit in ci-in ah a nuai-ah nasemte thu pia. Tua tungtawn in ah hih mun santak panin ah Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego thum na pha kha uh hi. Pasian in ah thupha pia-in Israel-te a teel tuam hi mah taleh, koikoi a tung zongin ah Pasian in ah kumpi za ding nangawn in ah a khantohna kimu hi. Ute naute, tuni-in ah nang le kei zong i gam haksatna tungtawnin gam nihna kilusukin, gam nihna panin ah Topa in ah nang thungetna, kei thungetna, pawlpi thungetna, i nu i pa thungetna tawh Topa in ah gam thumna, Australia gam ahi zongin, hiah New Zealand, USA gam tuamtuam hong puak hi. Hong puakna tawh kizui-in tua tungtawn en bangci banah Topa kiang zuan i hiam? Topa nang a dingin kei bangci ban kong kikhenkhia ding hiam? Hih Daniel-te lawmta in ah kumpi inn sungah lut in ah kumpi sabuai-ah om dingin training a kipiak laitakin kumpipa nasempa kiangah, kumpipa nasempa aw, ko teng thum ahih leh hih lenggahzu an le tuite tawh ka kininsak nuam kei uh hi. A hong pia kei in. A nasempa lau lo ta. Na nek kei uh leh kumpipa in hong that ding hi ve aw. Ne un. Hong sit in, hong test in, ni 10 sung hong test phutphut in ci-in ah na gen hi. A gen mah bangin ah, hi ei ci-in ni 10 sung test takteh, a lawmte zu ne, sa ne a, a omte sangin hih Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego-te cidam zaw uh hi ci. Halleluiah. Gam nuam i tun takteh, gam nihna, gam khatna i omna ah, i haksatna tungtawnin Topa in gam thumna hong puak ta ei ci-in ah, hih gam thumnate gamtat bang na gamta lai ding hiam i ci nuam ka hi hi. Pasian in nang thupha hong pia-in gam thumna hong puak ahih manin, Topa nang gam thumna hong puak, Topa lungdam ing ei. Tua ahih manin ah nang deih bangin ah Topa ka nuntak theihna dingin kei nuntakna hong sek inla, hih siatna panin ah hong kem in ci-in thu ngen kua teng i om kha hiam? Tuni-in ah Topa in ah hih Daniel-te lawmta, Daniel a lian 1-na tungtawnin ah, Daniel in an le tui lenggahzute tawh ka pumpi ka thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khentat hi a cih mah bangin ah, hih gam thumna i tun tak ciangin ah, thu um lote lakah ahi zongin, kuakua tawh kithuahna ah siatna le a hoih lo, Pasian muhna tawh a kilawm lo gamtatnate panin ah a kihemkhia ding, a kinawlkhia dingin ah mimal khat kim Topa in thupha hong kipikpik kim ciat ta hen. Ute naute, hih gen ciangin ah limtakin ngaihsun lehang, bang hong suak hiam cih leh, Korintu masa lian 9 a neu 19 en lehang, note pumpi Kha Siangtho tenna biakinnpi kici hi. Halleluiah. Ute naute, i pumpi pen Kha Siangtho tenna hi a, Jesu Khazih Honpa Gumpa i san khit takteh i nuntakna sungah Kha Siangtho in seal hong tum a, tua seal tupna hangin nang le kei nuntakna sungah tawntung kizop theih nadingin Kha Siangtho in nang le kei kikalah, ei le Pasian kikalah na hong semin, Kha Siangtho i sung tawng paninah na hong semsak tawntung a, bangteng sem ding, bangteng sem lo ding ka hiam cih hong telsak Kha Siangtho ahi hi. Tua Kha Siangtho minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. A lian nihna pai ding hi hang. Daniel a lian nihna i et tak ciangin Nebuchadnezzar pen kiphasak lua mahmah ahih maninah a gam sungah a om a, i gam ukna sungah a om laitakin mang khat na pia hi. Daniel a lian 2 a neu 5 sung i et tak ciangin mang hoih mahmah, mang a nasia mahmah khat man hi. Ahi zongin ah Daniel a khanlawh takteh a mang thei nawn lo ahih ciangin, ka mang bang ahi hiam? Hi mawk ahi ve. Ka mang bang ahi hiam? A khiatna hong gen un. Mipil khempeuh sam un. Ka anvak teng sam in. Manlang takin sam, hong pai. Ka mang bang, a khiatna bang nong gen thei kei uh leh ka thukhentatsa om mah bangin note kong balnen ding hi, kong that ding hi, i Lai Siangtho in ci hi. Khat veivei te ngaihsun leng hai vai mate, ka mang bang. Ka mang bang ahi a. A khiatna bang ahi a. Khat kiangah ci leng, nang mang thei lo kuan thei ding. Tua bel pongman lua mata. Nang mang zong thei lo, ko khiatna gen thei ding, bangci gen ding. Tua man lua mah ahi ve. Ahi zongin ah, hih mun santakah thu hong paipai, thu hong lenglengin, hih thu khempeuh a gam sung hong kihawm ta, mipilte kiang hong kihawm ta. Nebuchadnezzar in, ka mang le a khiatna nong gen theih kei uh leh na vekpi un ah kong that ding hi, ci ta. A vek kua, laisiamte, kamsangte, khut lamen theite, kawngkhai theite, kikum ngeingai, bangci mawk ding. Amau zong va pai, kumpipa aw, hehpihna tawh na mang gen dih ve. Kam tam kio, ei dan kam tam, kam manlang gen. Hong gen, hong gen ka cihte gen. Bang hang no a thing suai, bang hang no ka hun zekaisak? Nong gen pak kei uh leh hong that ding hi. Tua thu hong gin takteh Daniel in hong ngah ta. Kumpipa nasempa kiangah pai-in, kumpipa tawh hong kimusak in, ci-in a kimusak a. Appointment la-in kumpipa tawh hong kimu ta hi. Kumpipa aw, bangbang leh na mang a khiatna, na mang le a khiatna kong gen theih nadingin a khuan hong pia in, tawmvei khat hong ngak in, na mang le a khiatna hong gen ding hing, ci-in ah tua tawh kumpipa in hi ta hen, phalna pia in tua tawh inn lam hong ciah a. Daniel in lawmte kiangah, Babylon gam sunga mipil khempeuh tawh thahna i thuak loh nadingin Topa kiangah thu ngen ni. Topa in ah hih Nebuchadnezzar mang eite kiangah hong pulak ding a, eite in sihna i thuak kei ding hi, ci-in ah Daniel te lawmta tekin ah thu hong ngen uh hi. I Lai Siangtho i sim tak ciangin, thu ngenin khukbunin thu hong nget takteh Pasian in a mang sung panin thakhatin, a mang kumpipa mang thakhatin ah lak lian hi, ci. Halleluiah. Lakin tua tawh paito a, mang mat khit, a mang khempeuh Pasian in Daniel mang sung panin ah kumpipa mang khempeuh lak ahih manin pai-in ah kumpipa kiangah pai phei a, kumpipa aw, na mang pen hih bang ahi hi. A lian mahmah milim, a hoih mahmah milim khat kibawl hi. Tua pen na mai-ah hong ding a, a lute kham, na mang lian mahmah khat na mu hi, a kihtakhuai mahmah. Lutang pen kham hoih mahmah tawh kibawl hi. A awmte, a awm le a bante ngun hoih mahmah tawh kibawl. A gil le a pheite sumngo tawh kibawl. A khete sik le a khepekte themkhat tungman tawh kibawl hi. Tua laitakin, na mang mat laitakin, kuamah sawn loh khat in ah mualtung panin suangtumpi hong tukin, tua suangtumpi in tua milim hong dengzan hi. Tua suangtum hong khangkhang hi. Na mang pen tua teng hi a, nang pen na lian mahmah, na gam sung khempeuh hih bangin ah thakhatin hong kikek ding a, hong kikek tham ding a, a kip tawntung Pa Pasian in Babylon gam uk ding hi, cih takteh Nebuchadnezzar in Daniel, na khansau ta hen, ci-in ah pahtawina pia hi. Tua pen i Lai Siangtho ahi hi. Tuni-in ute naute, hih Daniel a lian 2na pan en bang tenkhansa lai hiam cih leh, mangbangah i om laitakin, innkuan sungah ei mimal ah cih nading thei loin mangbangah i om laitakin, themkhat hong pau khat om leh nang tawh bang kisai, nang kei thu nang tawh bang kisai, maw taw, heh nuam pah, gilo nuam pah, phun nuam pah, kitom nuam pah hi hang. Ahi zongin, thahna i thuak loh nading thu ngen ni, Daniel in cih mah bangin, i haksatna mangbangah i om laitakin, Topa aw, ci-in khukmun i khutte lamto leng, Pasian Kha Siangtho i mangbatna khempeuh hong hepkhiatsak hi. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, tuni-in i Khristian nuntakna hih a kisam ahi hi. En Pasian dong masa loin, piahtana le piahtana i kiphisian takte bang piang hiam cih leh, kimuhdahna, kithangpaihna, kikhenna piang hi. I Lai Siangtho sungah Pasian dong masa ding hi hang. Halleluiah! Tuni-in ah ei mimal innkuan in ah Pasian dong masa lo a i phisiatna tampi tak om ding a, Daniel te lawmta teng Topa tungah thu ngen ni cih mah bangin ah, i na khempeuh nusia-in, Topa, ka mangbatna hi hi, ka haksatna hi hi, thei zo nawn keng ei Topa aw, ci-in ah khukmun i khut lamto-in thu i nget nak leh, Topa Kha Siangtho i lampi hong honsak hi. Tua Kha Siangtho minthanna pahtawina tang ta hen. Khut beng, Topa tung lungdamna ko khawm ziahziah. Halleluiah! Daniel bang, Daniel te lawmta bang ngaihsun ding leng guai, kumpipa tawh kimuh ding bang leng maw taw, hun nuam khat kumpipa tawh. Ahi na le, tu laitak bang bel ka lai se. Hih lamah nu pawlkhat in ah kumpipa tawh kimuh hun nuam khat ci le bel, a point kah to ziahziah, sum bang bel lut ziahziah ding e maw taw. Ahi na le, nupite sum zon dan tua dan hi lo hia maw taw. In thei lua e ci pong ni. Hih in ah, mangbangah i om laitakin ah, Daniel te lawmta in ah Topa kiang thu nget takte, Daniel i haksatna ahi tua mang a theih lohna panin ah, Kha Siangtho in Daniel tawh a lak mah bangin ah, i mangbatna panin ah, Topa, ci-in ah, Topa i sapna ka hi leh, Topa in hong lak hi. Jeremiah a lian 33, a neu 3 ah bang ci ta, kei nong sap leh, bang ci, kong dawng ding a, bang kong lak ding ci ta, a ki-imcip thu lianpi kong lak ding hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Tua hi vua i Khristiante a i hamphatna pen. Halleluiah. Ei thu um lote in ah, Jesu thei lo a, Khristian ahi lo, Jesu Khazih Honpa Gumpa sang lote in, amau nuntakna a kiphisian in, amau le amau ahi ve. Haksatna tuak ciang ka haksatna koici phisian ding. Lampi zon amau le amau in a phisian zawh loh ciangin, amau le amau last phisianna a tam penpen i theih ding maw taw, suicide te pawl. Amau le amau phisian nawn, a phisian theih zawh nawn lo uh cianga, a tomin gen leng suicide lamah leng uh e. Ahi zongin ah, ei Khristiante nuntakna i lamet penpen in i phisian zawh loh takte hong phisiansak ding pa cin en i mai-ah nei ve hang aw. Halleluiah. Tua pen ei a dingah thu penpen ahih manin ah, tuni-in ah Daniel te lawmta mah bangin ah, mangbat laitakin ah, Topa mai khuk dingin ah thu ngen kim dingin, mimal khat kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. A lian 3 sung i et tak ciangin, upna tawh ding tintenna kisam hi. A lian 3 sung bang en leng, nasia mahmah hi ve maw. Hih mun santakah a Nebuchadnezzar zong kumpi ding maw, hai kumpi cih hi deuh kei maw, kumpi mawk in ah. A masa a pen mangmat, a mangmat khempeuh Daniel gen thei khin in ah, aw Daniel, na biak Pasian pen a man Pasian hi, a nungta Pasian hi, thei napi in, Daniel a lian 3 hong tun takte bang piang leuleu hiam cih leh, Daniel milimpi pi 90 sang bawl leuleu maw. Dura zang kuamah koih in ah, music kitum ding hi. Hih music hong gin tak ciangin gam khempeuh ah, Babylon gam khempeuh na bia ding uh hi. A bia lo peuhpeuh na om uh leh meikhuk sung kihal ding hi, ci a gen. Mi khempeuh kaikhawm a, Dura zang kuamah tawh hong koih ta. Hong koih takteh music hong ging. Ya, a litsaite bang hi mahmah lo, cisan mawng dante pawl kikuai kei. Nasia lua ging ziahziah, tua laitakin kumpipa in kun cih takteh kun diamdiam hi. Ahi zongin Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego te in ah kun lo uh hi. Kun loh takteh thangkhuatai, thangkhuatai pa lenglian, Thang Khaw Tai na thei na uh a, thukan pa. Toko pa e, Thang Khaw Tai leng phei. Kumpipa, na milim a bia lo hi. I salte thum om hi, tangval thum om hi. Bangci ding na hiam? Cih tak ciang a, kumpipa zong hel, kua hiam va sam pak un. Quick roll call hi, hi lian ai ve, Mangpau siam dan. Tua dan a, tua Thang Khaw Tai leng lian, tua pan a sam. No thum ten bang hang ka milim bia lo? Cih takteh, Daniel a lian 3 a neu 17 ah, kumpipan bang ci ta, milim mai na kun kul leh meiphualpi sung hong kikhul ding cih thukham thei lo ni uh hiam? Kun un. Music khat sin leuleu ding hi hang. Music hong gin ciang kun un, ci a gen takteh, hiah a lian 10, a neu 17. Meiphual sung panin honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin hong honkhia ding hi. Halleluiah. Kumpipa aw, a hong honkhia kei zenzen leh zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun tuan kei ding uh hi, ci-in thei ta in, ci-in khauh taka gen hi mawk ai ve. Music ging ta, dreng ging takteh, Nebuchadnezzar kun cih takteh amah bel dak hithiat. Hel mahmah ta ci-a satsak in sasak un. Sasak in ah, a Thang Khaw Tai te khawng mahmah tawh, tua a milian a kumpipa meng khauh lua mahmah ta ci-a sawl tak ciang a, tua Nebuchadnezzar te, hih Shadrach, Meshach, Abednego te hen meng men tua tua vitsa lawn phei. I Lai Siangtho sungah meisa lua mahmah le kumpipa i thu a meng khauh lua mahmah ahih manin a halte nangawn kanglum hi, ci i Lai Siangtho sungah. Kanglum hi, ci hi ve. I Lai Siangtho sungah bangzah sa ding mate. A halte, a halte hi lo in ah, a halte kanglum hi. Hih mun santak thupi, ute naute. Upna tawh din tintenna kisam ta hi. Tuni in ah hih mun santakah Daniel in ah bang ci, meiphualpi sungah hong khul in, hong hon thei Pasian, ka Pasian uh hi ding hi. A zenzen in hong honkhia kei mah leh zong na milim mai zong ka kun tuan kei ding uh hi. Upna tawh pau ngam hi, sem ngam hi, ding ngam hi. Tuni in ah Khristian nuntakna sungah i tenna Australia gamah mi khat in ah na up bang hiam ci-in hong dong in ah, thu hong dong taktak hi leh bang i ci takpi tam? Nang Khristian na hih leh na hih loh, tel nuam ka hih ciang, Khristian na hih leh na hih loh, Khristian hi ing ci na hih leh milim bia in, ahih kei leh hih sem in, ahih kei leh tua ci-in ci-in hong dong kha zenzen leh, tuhun tu tadin ah ei Zomi sung mahmah panin honpi khat kun ding hi hang, milim mai-ah kun ding hi hang. Ahi zongin ah, ute naute, i neih Jesu a nungta tawntung hi ve. Praise the Lord. Eite tawh hong omkhawm Kha Siangtho ahih manin lau lo ding hi hang hi. Halleluiah. Bang hang a lau lo ding? Meidawi ni, lau ni cih nai tuan lo hi. I nuntakna hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ding ahih manin, tua Pasian zahtakin kihta ding hang a, i upna tawh ding tinten ding hi hang. Halleluiah. Meiphualpi sung khul takteh, kumpipa'n lamdang sa kei ta. Tuma na khul uh mi thum hi a, tun li pha kua hiam? Hua nunga mahmah zong pasiante khat tawh kibang hi lo hiam? Ci-in kumpipa nangawnin lamdang sa hi. Aw, Daniel ten lawmta teng hong paikhia un, ci-in ah pai samsak a, samkhia hong paikhia hi. Check un, a kang takpi hiam, meikhu a nam hiam, ci a et takteh, a sam zong khat zong kang lo, meikhu zong nam lo hi. Tuni-in ah ute naute, Johan sung i et takteh bang, humpinelkai in, a hawk thei humpinelkai in kua mi ka ne ding hiam, Peter sungah hong zong kawikawi hi ci. Tua hawkna sungah, hei, no innkuan, na nopsah laitak uh, cih pen a mi a hong pai ding hi lo hi. I nopsah laitakin ah, Topa sungah nuam i sak laitakin, Satan in ah kua hong zang ding ta, i tate hong zang vat thei ei, i kikholhpih i lawm in mahmah hong zang vat thei ei, pawlpi sunga makaite hong zang vat thei ei, nuam i sak laitakin, kua mi ka ne ding hiam ci-in ah hong zon laitakin, Kha Siangtho tawh i kidim ding Kha Siangtho in deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Meikhuk sungah Daniel te lawmta kilawn hi. Minkhak kang lo hi. Bang hanga kang lo ahi tam? Bang hanga kang lo ahi tam? Gen ni ci leng, Jesu in ompih. Mata, Jesu in ompih hi. Man hi. A kan lohna hangin meibawl Pasian ahih manin, thunei penpa tawh om ahih manin. Halleluiah. Thunei penpa, vantung leitung a bawl thunei penpa Jesu tawh om ahih manin bangmah cih thei lo hi mawk ahi hi. Tuni-in ah ute naute, i nuntakna, tomvei i nuntakna sungah gentheihna haksatna tuak lo ding hi hang. Meikhuk sungah hong khul ding kua teng hiam? Na tutpih na gei-a teng khawng mah hi lel ding hi. Meikhuk sungah hong khul cih takteh, en a meikhuk mahmah tuate maw? Meikhuk cih limlim pen banga mei cihte bang ci, a vot mei om na. A vot mei cih khawng om lo ven mate. Sa ahi ve. Hong sasak, hong sosak, i lungsim hong tawh den, i sisan hong tuithu den, tua kammal mei banga hong sasak pen kam ahi ve. I lei mata. Paul in Korintu laikhak ah bang ci, na lei mahmah, a neu pen hang gam lianpi kang thei. Laphuak siamten bang ci, na lei mahmah hi, na lei mahmah. Hih leitung tawna gam kihal, nuntakna sisak thei. I cihnopna ute naute, tuni-in ah mei bangah hong hal ding kua dang hi lo a, i lei pan, mi kam panin ah hong hal ding, hong pai ding ahih manin, tua haksatna sungah na kiat tak ciangin, Jesu, Topa, nangmah kong muang hi ci-a na let nak ahih leh na letpa in hong khah lo hi. Halleluiah. Na letpa in ah hong nusia lo hi. Na nungzuihpa in ah cikmah in ah hong nusia ngei lo. I Topa Jesu, khutbetna Topa tawh na pia khawm ziahziah. Halleluiah. A lian li ah lut leuleu ni ei le. A lian li sung i et tak ciangin Nebuchadnezzar kiatna kimu leuleu hi. Hih mun santakah Nebuchadnezzar in mang man leuleu ta, a mang sungah singkungpi khat hong khangto kei, vantung dong ban kei in ah, nim didia in ah, a tungah, tua sing tungah vasate nuamtakah hong om zihziah, a nuai-ah gamsate hong om zihziah. Tua laitakin kam khat hong ging a, hih singkungpi phuk inla, a hiangteng satkhia in. Tua a bul pen sikkol khih in. I Lai Siangtho sung om a, tua a mang pen Daniel in, Nebuchadnezzar thei nawn lo leuleu ahih cianga, ka mang khiatna a gen thei kua teng om hiam? Pen ci leuleu in Daniel tung tu leuleu, a tomin gen to ni in ah, Daniel kiang tun takteh, na mang pen singkungpi a lian mahmah pen nang na hi a, na minthanna, na hauhna, na power, na letna khempeuh leitung mi khempeuh mu ding hi. Ahi zongin kiphasak na hih manin, kiliansak na hih manin na hong kiphuk ding hi. Nang pen hong kiphuk bek tham lo in ah, tua singbul tungah kawl a kikhih mah bangin ah, tua nang ahi singkung bangah nang a kiliansak hong kiphuk ding a, kawl hong kibulh ding a, tua singkung tung hong kikhih ding a, gamsate bangin gampa na ni ding hi. Ahi zong na nuntakna sungah, aw, Pasian a seh khat peuh pen kumpi sem thei hi. Pasian cih na phawk ni-in na kumpi gam na luah kik ding hi. Na mang tua teng ahi hi. Citak, aw, Topan Daniel aw, thupha hong pia hen, ci-in tua musan mun panin ah Daniel thupha ngah leuleu hi. Hih hong mang mat zawh tak ciangin a cih bangin hong piang hi. Gamsate tawh hong kikhawlin a nuntakna gamsate tawh kum bangzah hiam khat sung hong om hi. Ute naute, i kiphasak laitak, i cidam laitak bel nuam mai ve maw? I cidam ai cia cidam lote hong hei kiu hong kizang thei mai ve. No, bang no khawng bang in a kampau khat vei khawng nawk phei lang a. Tu laitak a i nung, a nung lama tu khangnote bang bawl hong sui ding lang, amau bang hong zo, hong ngap mahmah ve. Nang cia khat vei piak lang tu ding i gen nop in ah, i cidam laitakin ah a dam tawntung ding kisa kha maw te, i kampau nuam e. Aina, tawm khat Centrelink khol thei pian. A u a fa mai kuan teng khol thei pian in ah, i bank ah 1000 2000 a nambat dong kah toh pian siang ah, i om khawng peuh. Bang duh na ua nau. I om om kibeng thei maw te. Tua hi na. I nuntakna pen sawt lo ahih manin ah kiphatsakna ding om lo, Topa nang bek mah ci-a a kingiamkhiat tawntung dingin, Topa aw na maipha mah ci-a a lunggulh tawntung dingin mimal khat kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ah ute naute, hih kiphatsakna pen Pasian a deih loh luat, mata vantung pana zong a omsa hi mawk ahi ve. Hin Daniel, Nebuchadnezzar inn tungah hong vak in, ka laisai ka kumpi gam nasia tak hi. Hih zah a lianga ka lam nasia lua. Kiphatsak ta hi mata. Ka laisai hih zah a ka kumpi gam na khoih lua ciang hi. Tua zawh sawt lo cianga hih banga hong piang hi lai lai ve. A gam amau pen Pasian in a dan pian hih bangin a hong om hi cih hih Lai Siangtho sung om ahi hi. A lian 5 lusuk leuleu le hang. A lian 5 ah Pasian lau lohna in sihna. A lian 5 sung i et tak ciangin ah Nebuchadnezzar in ah Israel gam la in ah Israel gam hong lak takteh Israel khempeuh salin hong kai-in Jerusalem biakinn sunga ngunhai khamhaite hong la in ah inn ah hong ciahpih a, a tawpna i Lai Siangtho sungah pawi hong kham in ah Nebuchadnezzar in ah tua ngunhai khamhaite zunek sanek nadingin, milim biak nadingin hong zang in ah tua bangin ah hong om a, tua laitakin thakhat thu in ah khutme in ah vantungmi in ah kawmah lai atin, mene mene tekel pharsin ci-in ah lai hong at hi. Tua zong kuaman sim thei lo leuleu, a lungkham kei ta. Kumpipa zi in bang ci, lunghimawh ken, kumpipa aw, bang hang maisia kei na hiam? Hua lai a kisim thei ding a dang om lo hi, Daniel bekin sim thei ding hi, ci leuleu a. Daniel sam leuleu. Daniel aw, hua lai bang hiam hong khiatsak in ci. Aw kumpipa, nang pen na gamah thupi mahmah cin. Ahi zongin na pu na pa khang uh a Pasian thu zui lo na hih manun, Pasian nate phengzat na hih manun, nang hong kitawikhai a na lek kei hi cih kammal hi. Mene mene tekel pharsin ci-in ah, mene, nong kitawiteh khin hi. Tekel pharsin hong kin, nang na lek zo nawn kei hi. Persia ten nang hong la khin ta hi, ci-in ah tua zan mahmah in hih kumpipa pen Persia ten la-in that hi, i Lai Siangtho omna ahi hi. Hih munin eite bang tha hong pia hiam cih leh, Jesu Khazih Honpa Gumpa in ka sang hi ci-in na kamin pulak in teci panna na neih leh na nuntakna a siangtho ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Aw Topa, na sisan hang kei ka mawhna nong maisak a, na liamma hangin kei ka natna khempeuh nong damsak ci-in amah tawh lungdam koko in, i deih ciang bek a Topa ci-in a samin, i cidam cianga phawk nawn lo zelin, i ut teng zam zelin, i duh teng mal zel, tua pen i Lai Siangtho in mene mene tekel pharsin, nong kitawiteh hi, na lek zo nawn kei ci ahih manin, koi lamah leksak nuam hiam? Ci le sa deihna mah na leksak nuam a, ahih kei leh Kha Siangtho deihna lamah na leksak nuam hiam? Amen. Ute naute, thupi hi. Tuni-in ah Jesu in ah nang le kei hong tan khin ahih manin, Topa aw, ka mawhna hong maisak in, nang adingin ka hih theih bangbang Kha Siangtho hong zang in ci-in ah Kha Siangtho adingin na kipiak nak leh tua Kha Siangtho in nang ama lamah hong tawi leksak tawntung ding hi. Halleluiah. Hong kitawiteh tawntung hi, i nuntakna, i nisim kalsuanna hong kitawiteh tawntung hi. Nambat khat ah en ni ci lehang, ei Khristian ten i theih pen ding, i zingan bang hi ta, Lai Siangtho le thunget hi ven mate. Zingsang tho thu kingen. Pawlkhatte a kei a kipan ci ni, a nu guak ci lehang zong, ei zong a man hi khin tuan lo ci pong. Thawh cianga bang ci ta, khat veivei teh thu kingen man lo, zun suak dairen buk vilsa tai phen tete tai. Topa lungdam luai. Topa aw, tua kipan khat vei thang pian nangmah kammal mah sin nuam luai. Zingsang simin sim ning. Ahi hanga Lai Siangtho phen tanga bang phen phone lan tik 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 bang thu thak ko. In ka lai hong biaksak lo ci block thei mata. Bangbang ahi zongin ah i nuntakna sungah i deih bulpi in ah Jesu Honpa Gumpa sang ing na ci ahih leh na nuntakna a siangtho ding Topa in hong deih hi ve aw. Halleluiah. Peter Lai Siangtho sung en ve uh a, note a nin dingin hong kisam hi lo a, a siangtho dingin hong kisam hi ci. Halleluiah. A thanghuai gamtat dingin hong kisam hi lo ci ve aw. A thupit dan mawte. Aw Topa, Kha Siangtho aw, nisim na kei nuntakna mahmah khatvei thangguanin hong siangthosak denin nanga lamah ka kilek nuam hi ci-a, ama lamah i lek tawntung dingin Topa in hong deih hi cih tua a tomin gen nuam hang. A lian 6 ah lutto leuleu ni na. A lian 6na, thungetna in na lianpi sem hi. A lian 1na panin ah 5na ciang ento ding hi lehang, mekkhawm pak ding hi lehang, kumpipa maiphangah Daniel bek om ahi ve maw. Kumpipa maiphangah Daniel bek lam toto, lam toto i cia hih a lian 6na hong tun takteh, kumpipa maiphangah liang ta i cia kumpipa in ka gam sungah ulian thumna in ka koih ding pa Daniel hi cia khentatna nei khin, gen khin. Tua a lian thumna koih ding pa pen kua hiam cia Daniel bek om. Ahi zong a lawmte in haza hi ta. Thu bawl ta. Thu bawl in ah, kumpipa aw, na gam sungah nang kiang lo a huhna ngen le thungen om peuhmah leh humpinelkai kua sungah khia ding hi hang. Laibawl in, na siltum in, gam sungah hawm in, ci takteh, a lawmte zia a man tel lo, a lawmte deih bang a man tel pak lo ahih cianga, hi pah ei ci-in ah na thukim pah. A thukim takteh kumpipa in hi pah ei ci-in ah, kei lo siah, kei tung lo siah thu ngen a huhna ngen peuhmah humpinelkai sung kikhia ding hi. Siltum hawm. A lawmte i planning pen bang hiam cih leh, hih Daniel pen thuman citak lo mahmah ahih manin, i mat theih nading le i thah theih nading om lo ahih manin ah, i thah theih nading pen, i mat theih nading pen a dang om lo hi. Thungetna, Pasian, a biak Pasian tawh, thungetna tawh man ni. Tua ahi ve amau planning. Tua hong pai ta, lai hong hawm ta. Cianga a lai teng kihawm ziahziah. Daniel in a lai ngah lian. Kei kumpipa tung lo a thungen le huhna a ngen om leh humpi kua sunga humpi anin kikhia ding hi. Tua hong muh takteh amah bang ci ta? Aw, hi ta ngei ei, ka laisai kumpipa in ah humpinelkai kua sunga khia ding mu tawh lau tak ei. Thungen dan kei, aw, kuamah in hong thei kei va, hong thei kha leh la, lau ing, ci lo hi i Lai Siangtho sungah. Ciah vingveng in, amen. Daniel ciah vingveng in, ahih ngei bangin khukdin in Jerusalem lam nga-in thu ngen hi, ci. Halleluiah. Tua thungetna hong muh takteh, thungetna hong mu, hong ensim, a nung zuizui a lawmte om ahih cianga mu ta, laisai tun Daniel man taktak hang ei. Daniel thu ngen taktak ci pai vingveng kumpipa kiang, kumpipa aw, na khansau ta hen. Na kamciam Media Persia thukhen thukhun tawh kizui-in na kamciamna om a na sep loh phamawh hi. Tuni-in ah nang lo siah huhna ngen a thu a ngen ahi Daniel om ahih manin bangci ding na hiam? Na kamciam om mah bangin na sem in, ci takteh, aw, hi ei, a kamciam hi mawk ahih ciangah a cih nading thei nawn hi ei. Humpi kua sungah humpi anin pia vo ci-in ah, a tomin gen to leng Daniel man humpi kua sungah khia ding hong khia ta hi. Hong khia ahi zongin kumpipa ahih leh om thei lo, ihmu thei lo. Zingsang tungah bang ci? Daniel kiangah humpi omna lamah pai. Ei, Daniel, na damdam hiam aw? Thuman takah na biak Pasian in nang hong kem hiam? Ci-a hopih leh humpi omna kua sung panin Daniel bang ci? Kumpipa, na khansau ta hen. Ka biak Pasian in hong kem a, bangmah mawhna bawl lo thuman mi ka hihna nang nong thei hi. Ka Pasian hong thei man hong kem hi, ci-in ah, a nihna kimu lo aw tawh kidawng uh hi. Tua tak ciangin kumpipa in ah a meng pia-in, Daniel manlang tak lakhia un, ci-in lakhiasak a, Daniel, na khansau ta hen, ci-in. Tuate bang hong pai lai? Ei dan hi lehang, ka laisai Topa nuam lua ngei ci ding hi ve maw? Kumpipa in ah hi mai, na om phot o. Hih Daniel mawhna a zonga a khia, mawhna zonga a khia a langpang khempeuh amah le a zi a ta innkuan in humpi khua sungah a khiatna khia kik un, ci-in thu pia in ah, khia a, i Lai Siangtho sungah mah bangin humpite leilak a tun man bal nen hi, ci. Amen. Thugen limtak ngai dihte pawl amen piak dih lo maw? Mihing nuntakna pen amah Bang ci a, amen bang hun a pia ding. Ko siate khawng pen, ko evangelist ten, halleluiah ka zi si cih khawng pen an kanglum, halleluiah amen ci. Amen ci a piak ziazia deuh, thu koi ci ngaih ding ci maw taw. Tentan khat hong pen pak ning ei. Mi nuntakna siang, amen, halleluiah, amen piak dih pal bang hiam a thugen ci ngaih ding kisam. Ahi na le, hun nunung i tai ciangah kuamah peuh in ah, halleluiah, antan ka pai leh, inn ka ciah ciangah ka zi in an na huan lo ci kei zong belbel sui phei khia in ah ka zi vokgop, halleluiah, a nuai pan a thangal, amen, amen, man taktak ei. Tuate khawng amen piak dih lo i cih nopna bang ci dan a, siapa thugen amen pia thei ding cih maw taw. Tua khat ei Pentecostal te sungah a ki amen i piak khelh khat maw taw, tua hong gen nuam pak ing in ah. A kei zong tua dan mah e, khat veivei te tha ngah luat ciangah amen ci a, i khut bek hi lo, khe khawng hi kei, mai-a te phei khawng sui phei khai maw. Hih mun san takah Daniel a khia a langpangah humpinelkai khia khempeuh kumpipa in ah khia un ci a khiasak a, humpi in ah lei a tun man bal nen hi, i Lai Siangtho gen hi. Ute naute, nang tawh langpangpa, nang tungah, nang tawh hong omkhawm Jesu pen kumpite kumpipa ahih man kuaman zo lo hi. Halleluiah. Tua thuman thutak in ah Topa kei tawh nong omkhawm lungdam lua ngei ciang, ama kiang na belh tinten leh maipha bek hi lo pahtawina hong pia lai hi. Halleluiah. Tu laitakin haksa kisa in, genthei kisa in, nang guak lumna tungah kuamah tawh kiho nuam lo in khitui luan na kapkap kha hiam? Na kahna zong na tel ding kisam hi. Pasal khat ngah lo, ngah zo lo liang, numei khat ngah zo lo liang, kapkap khitui luan dih hi lo hi. Amen. Tuate pa amen ci ve ua. Bang hang amen hong thu ding, hong gen ning ei. Leitungah pasal khat guak om lo, numei khat guak tampi om. Ahi na le. Pasian na sem peuh leng Pasian ei a ding hong pia lo ding e. Halleluiah. Na ve uh, na mai-a tute uh, siate en ve uh a. Amau Pasian na sem uh, Pasian amau a dia zi hoih pasal hoih na piaksak. Halleluiah. Tua dan amen te thu ding e. Halleluiah. Tua hi ciangah ute naute, ei lamah Pasian hong panna kha leh, Lai Siangtho sung bang ci, ei lamah Pasian hong panna kuan lunglang pang zo ding hiam ci. Halleluiah. Halleluiah. Ei lamah Jesu en nei gige ahih manin, thungetna in vanglian ahih manin ah, na thungetna tuni-in ah bang ciang thu ngen na hiam? Na khuk tawh bangtan thu ngen a, Topa mah kiko na hiam? Nang hong simmawh nuam, nang hong langpang nuam, Satan in ah koici bangin ah hih nu hih pa a kha na thei ding, a kha dawngsak ding ka hiam ci-in ah hong en gige a, hong zong gige laitakin, nang in ah tua ze-etna nang zo lo liang in ah lupna tungah keimah koici bang ka hiam ci-in khitui luangin na om kha hiam? Hihte khitui luan ding, khitui luan nading tampi om a, Topa kiangah khamangthangte a ding khitui luan dingte tuate thupi hi. I zi tate a ding innkuan a dingin, gupkhiatna i ngah ding innkuan in, vantung gamah innkuan a kim a i len ding pen i nu le pate khitui kisam hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, nang kiangah hong langpangpa, nang tawh hong omkhawmpa in ah Jesu ahih manin, Jesu kei a hi ci-a na neihna ka hi leh, cikmah hunin Satan hong zo ngei lo ding hi. Halleluiah. Tua hong omkhawmpih Kha Siangtho, khutbetna Topa tawh na pia khawm ziahziah. Praise the Lord. Nang hong langpangte Pasian in dan a piak ciangin, amah bek pia loin innkuan ah, hih Lai Siangtho sungah hi aw, Daniel a langpangte amah bek hi lo, innkuan in ah humpinelkai suak khia hi maw, ka ngaihsun leu cun. Cimang ahi ve. Hi ci ngaihsut pak leng maw, a cimang ahi ve. Gan an dinga kipia, humpi an dinga kipia hi. Tua ahih manin ah na langpan nop le na langpan dan ding zong na theih ding kisam hi. Kuate langpang ding ka hiam? Na gei-a tute na langpan ding lo a, na gei-a tunu tupa a zang Satan i langpan ding hi zaw hi. Halleluiah. En pen a Satan muh, a mi muh ciangah tu vaisa mu tu. A tua pen ahi ve a vaisa. Hih pen Satan nasep, Satan vanzat khat hi ve aw ci i muh theih ding pen Kha Siangtho i mit hong honsak ding a kisam hi a. Tua i muh theih loh takteh a Satan pen en a Satan a mu lo, a mi a i muh tak ciang tua pana piahtana piangin a, kisimmawhna om ta. Kithuak zawh nawn lohna om takteh bang ci. Nuam kei hia. No gong mi kisa maw i pah lele maw ta. Tua ahih ciangin ah i gen nop bulpi in ah, tuhun hun nunungah i nuntakna mahmah hong susia dingin tu-in ah leitungah nasep kha nih in hong kipan ta ahih manin tua zetna panin i puk loh nadingin ei tawh hong omkhawm Kha Siangtho nisimin pahtawi in ama mai na zon nak leh pahtawina hong pia ziahziah ding, a maipha hong pia ziahziah ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. A lian dena, a lian gukna hi ve maw tua. Na en lian uh ci, thupi uh ci, Topa'n thupha hong pia hen. Thungetna nakpi vanglian hi. A lian 1 pan 6 ka ci na leh. A lian 7 ka ci a. Ci lo ka ci tawh khawl ding mate. Na sia ka lai se tua bang ziahziah ding hi. Thu na ngai uh ci ka gen khel le bel kei bel senpi lo ding dan ka ve maw. Hi in a lian lina en kik pak ni in ah. Nebuchadnezzar kiletsakna, kiatna. A lian lina ciah kik pak ni in ah. Hih Nebuchadnezzar pen a kumpi inn tungah hong vak toh takteh kumpi gam hong en in ah ka lai se. Hih bang hong liangah ka kumpi gam nasa tak ei ci a, a lungsim sung neih a kipan in ah vantungmi in a cih bangin ah a kumpi gam sat puk in ah tua a mangmat singkung phuk hi. Tuni in ah a no bek hi ko ci a, kuamah hi gam thumna tung tek hi, siang gen le hang. Sum tawm khat kingah, nasep nei, mawtaw kinei, mi neih bangbang kinei ci a kuamah kizatak lo hi ve maw taw. Tua ahih ciangin kiphatsakna i lungsim ah vom nuam pian e. Ken zong khak zo e, nang zong khak zo mate, nang zong sum thalawh, ken zong sum thalawh mate, nang zong inn nei, ken zong inn nei, nang zong mawtaw nei, ken zong mawtaw nei. Tua kiphatsakna pen koi pana hong pai hiam cih leh vantung pana, leipian mah peka hong pai hi in ah. Tua kiphatsakna i neihna kha tua pana kiamna, kiam lam a manawhnawh hi. Hih bang ka gen theih zel bang om hiam cih leh, Topa in ah Hup pawlpi ah senior pastor in ah om ka hi ve tu laitak. Hih Nebuchadnezzar kumpipa bang ngaihsun, ka lai sai Hup pawlpi na sia hi mate, ka lai sai ka makaih dan. Tua dan a gen ding hi leng kigen theih lua ta hi ve. Pasian in kei Hup pawlpi kem ding a tomvei khat hong zatna sungah Topa lungdam ing e ka cih leh kei hong zang ding, ka lai sai Hup pawlpi na sia ka cih leh bang ci ding, hong suikhia ding le lai ve. Kiphatsakna. Ahi na leh, tua mah bangah kei ka nasep, ken sem zo ngei hi, company ah kei kuankuan, kei tun kum 10 bang hi tang ci a i kiphatsak a leh boss te a senior tata hong hemkhia nuam lai ve. I kidop mahmah ding maw. Ei tanga a thak khat lut leh dollar 10,000 bang mi khat tungtawn a funds a ngah hi lai in maw, amau company te lau khol lo ve. I cihnopna in ah Pasian maipha i zon a, Topa aw ci a ama mai kiniamkhiat taka a maipha i zonna ka leh maipha bek hong pia loin bang hong pia ta? Pahtawina hong pia hi. Khutbetna tawh pahtawina, Topa pahtawi khawm ziahziah ding hiam? Dena i Lai Siangtho simte en khawm kik le hang. Mihing khat a sangsakpa keimah, mihing khat a ngiamsakpa Pasian ahi hi ci hi. Amah zahtakte kimah vantungmi in giahphualsa tawntung hi. Halleluiah. Kei nong sap leh kong dawng ding a cipa Topa ahi hi. Tuni in ah, tu laitakin i nuntakna sungah i et dingin ah, i Khristian hihna sungah hong susia nuam tampi tak om. Amen. Aussie gam hong puak Topa, Topa aw nangmah hi teh ci a, Topa tungah lungdam na kohkohna ka hi leh Topa in maipha hong pia bek tham loin na deih, na lunggulhna sangin hong lamto zaw ding tua Topa hi. Halleluiah. A lian nihna, a lian khatna, khensatna man na neih ding kisam tawntung hi. A lian nihna, Pasian maipha zongte Pasian in a thusim nangawn gen hi. Mangbanga i om laitakin thu i ngetna ka hi leh ama thusimte hong hilh ding Kha Siangtho nei ve ang aw. Halleluiah. A thumna, upna tawh din tintenna kisam. Na upna na khah loh ding thupi hi. Tuhun ciangin, tuhun teh Satan nasepna khauh mahmah hi. Satan nasepna khauh mahmah hi. Gen ding hi leng gen ding tampi om hi. Na upna na len kip hiam? A kip suangpi Jesu tungah kinga in ding kip ding hi hang. A lian lina i etna tungtawnin ah Nebuchadnezzar kiatna, kiphatsakna tungtawnin ah Nebuchadnezzar a gam tanlawh bek tham lo in ganhing bangin ah bawng bangin om a, bawng ganhingte tawh kikhawlin gampa a ne hi. Kiphatsakna Topa in deih lo ahih manin a tawntung Topa mah a liansak ding mimal khat kim Topa in thupha hong pia hen. A lian nga i et tak ciangin Pasian lau lohna in sihna tung ahih manin Jesu Khazih Honpa Gumpa sang ing ci-in na kam a na pulak ahih leh Topa zahtak a na nuntakna a siangtho a na zat tawntung dingin Topa in thupha hong pia hen. A lian gukna i netna tungtawn thungetna nakpi vanglian cih mah bangin ah ei i Khristian nuntakna sungah Topa aw, nang loin bangmah piang kei ci-in thu i ngetna kai leh aman i pangah i langkhatah na sem tawntung a, eite tawh ngomkhawm Kha Siangtho in nei tawntung hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho khutbetna Topa tawh na pia khawm ziahziah i vekin dingto khawm ni hi leh. I vekin ah i mitte si khawmin maipha le pahtawina a deih lo om lo hi hang. Deih tek mah hi hang, ahi zong maipha i zon dan le pahtawina i ngah dan Pasian kiang pan le Satan kiang pan om ahih manin pahtawina man, maipha man, pahtawina man pen Pasian kiang pan bek hong pai ahih manin ute naute tuni-in ah Topa aw, nang i maipha man ka deih hi, pahtawina man ka deih hi, nangmah kong zong hi ci-in ah tuni-in a maipha zong khawm dingin i zong khawm hi hang. Ka pil man hong tonpih hi lecin kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hat nong dip le sa. Ka hoih man hong tonpih hi lecin kei sangah hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin kei sangah hau zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hat nong dip le sa. Nong hehpihna guntui luang a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man, ka pil man hong tonpih hi lecin kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna a zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nilh ka hat nong dip le sa. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui luang a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptoh tate na maipha dong hahsa. Penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptokte kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ute naute, thu ngen khawm nuam lai hiam? Amen. Daniel te, Sadrak, Mesak, Abednego te na upna tawh a dinkim mah bangin ah, tuni-in ah ei teng khut kilen khawm in ah thu ngen khawm nuam hiam? Amen. Khut na kilen un. Topa, ka upna sungah amah tawh, nangmah upna sungah dingkim nuam ing Topa ci-in ah, na khut uh na kilen un la thupha kipia ding hiam? Na khut uh na kilen uh, hehpihna tawh na khut uh na kilen un la, upna sungah Topa aw, Daniel te dinkim mah bangin hun nunung sungah ka dingkim nuam hi. Topa, ka upnate hong khauhsak in aw Topa ci-in ah khatvei thupha kipia khawm ding hiam? Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na kilen, na kilen sisia. Na kilen sisia. Thupha na kipia khawm sisia. Na viate thupha pia, na takate thupha na pia. Oh, rabababababababashe. Oh, Topa, hun nunung sungah Topa. Oh, Daniel te lawmta tengin Topa, nang a dingin Topa, upna tawh dim kim mah bang Topa, tuni-in ah hih Bethel Assembly Church tungah a neu pen pan lian pen Topa, nangmah upna sungah a dingkip zo dingin Topa, nang upna hong pawlsak in Topa. Oh, na maipha le pahtawinate hong piaksak. Halleluiah. Oh, phat in a kilawm, phat in a kilawm Topa. Oh, Jesu na kina ka ken thupha ka pia hi. Thupha piaksak o Topa. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, ma, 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 ra, ba, ra, ba, re, ke, si, di, ra, ra, ba, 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 ba. Oh, siatnate om lo ding hi kei Topa. Oh, hih siatnate a zom dingin Topa nangmah, oh, na tate khat kim ciat nuntakna thupha piaksak ta. Oh, Satan nasepnate, oh, Topa, oh, Satan a paite, oh, muthumpite mah sangin ah Topa, hong ta, hong nawngkaisak. Oh, nang zo dingin Topa, hih a kipan Kha Siangtho nangmah tha kuan kik in aw Topa, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, na hehpihna hong pahtawi ngei Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa. Ka kisap pen Topa, nangmah. Topa, hih pawlpi sungah ka kisap pen nangmah na hi hi, nong ompihna hi. Topa, nangmah kiangah hong Topa, ka pudok pen Kha Siangtho aw, nangmah na Kong lunggulh hang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Nang kong kisam mun niam pen ah ka om zong nang kong kisam. Mun sang pen ah ka tom zong nang kong kisam. Mun neu pen ah ka tung zong nang kong kisam. Topa aw, nang kisam lua ung ei. Ka kisam pen Topa nangmah hi ciang ka lunggulh nisim nong makaihna. Ka nasepnate kitangsam lua ung ei Topa. Topa aw, nang hong lunggulh ung ei. Nang hong lunggulh ung ei Topa. Damna kisamte tawh Topa, damna kitangsam ung ei Topa. Damlote tawh damna kitangsam ung ei Topa. Topa, nangman thupha hong piaksak in. Thu ngetsak ing Topa hi. Bethel Assembly Church a neu pen pan lian pen ung Jesu na tuihna khakhin thupha ka pia hi. Topa, tu laitakin a puak vangikte nangman hong dawnsak ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kote tawh omkhawm na hih manin a lamdang Topa nangmah ompihna hong ompih inla Topa, hih pawlpi sung panin ah Pa Pasian aw, nangman a thak khanlawhna hong piaksak ta in. Topa, siate a kipan makaite Topa, ka gelsiam lohna uh zong om kha ding hi. Hihte khempeuh Topa Kha Siangtho nangman hong makaih inla hong gelsak tawntung ta in. Ko mipite zong Topa, siate nung ka zuih zawh lohnate zong om kha ding hi. A zui zo dingin Kha Siangtho aw, tha hong guan inla hong makaih ta in. Topa, hih na tate Pa Pasian aw, tuni hong kikhawm mimal khat kim zong Topa nangman thupha hong piaksak inla. Topa, nangma maipha le pahtawina, maipha na piak le pahtawina zui tawntung ahihna Topa nangma kammal sungah Daniel nuntakna tawh tuni nong hopih mah bangin tuni kikhawm khempeuh tungah Topa nangman maipha le pahtawina hong piaksak in, na thupha nong zuisak tawntung ta in. Topa aw, lungdam lua ung, hunte ciang nong zawhpih man lungdamna kong ko. Ka neih lai maban khempeuh zan tawh tung kem. Hih pan ka ciah ciang zong Topa, ka zat ding mawtawte, ka heksuk ka hekto, ka taisuk ka taitokna uh nangman hong kem in, a hawlte khut le khe nangman hong control in thupha hong piaksak ta in. Tua bek tham lo Topa Pasian, zing ciang sangkah dingte, nasem dingte, a nasepna ciat ah Topa nangman na ompih in, na maipha na pia inla pahtawina hong piaksak ta in. Mite in piang thei kei inteh cih laitak na piangsak Topa in ah, Topa level khat ah hong hapsak lai ta in. Topa nangmah kiang kong ngen hi. Topa ka kimuh kik dong Topa nangman hong kem inla, pawlpi mi hi sangin ah Topa a zah nih ka kimuh kik ni ciang nangman hong puak in ci Jesu min tawh kong ngen hi. Topa nangman pawlpi mite zong hong puak lai ta in. Na minthang hen, na kamsai ta hen. Minthanna pahtawina sang pen nangmah kong pia uh hi. Pa Pasian itna thupha, Topa Jesu hehpihna thupha ahi zongin, nisim naisimin kote tawh omkhawm Kha Siangtho ompihna le hong makaihna in, tuni a hong kikhawm a neu pen pan lian pen le Bethel Assembly Church tungah tu le tawntung hong tawntung ta hen. Amen. Biakpi tanin Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Hello. Mawite i Siate tawh man kizaih khawm lai ni maw, hih lai-ah media ten ah mun hong bawlsak unla, hih lai-ah a senpih thei pen dinah a pualam ate zong lut kik unla, i siate tawh maw hun.